Azul. Merḥba yes-wen. Merḥba. Ṣṣef kan ad d-yayen akka tura. مرحبا بكم، أهلا وسهلا بالجميع. Donc, ad rǧuɣ akka cwiya, ncallah, ad iyi-n wigad ad d-yayen ncallah. أين أنتم؟ عاشقة النجوم، مرحبا. راكي ساهرة؟ والله مازال. سلام، سلام عاشقة، واش راكي؟ صباح الليل. والله غير صح، قعدت قلت ندير live، إلا طلعوا طلعوا، ولا ما طلعوش نخرج. مرحبا بك عاشقة، واش راكي؟ ترحب بك الجنة، ربي يحفظك. شكرا حبيبتي، شكرا. الجماعة رقدوا صح 10. الحمد لله، الحمد لله. كاين ثلاثة في السطح ما حبوش يهبطوا. صبت أصحاب السطوح، أصحاب البالكو ما رقدوش، راهم في جوايه آخرين. أنا نقول لك على بالي، أنا اللي طولت كي قاطين عاشقة النجوم، parce que كنت مترددة إلا ندير live ولا ما نديرش. هاي جات يونس، يانيس يونس، مرحبا. أزول فلام. صحاب السطح هبطت تسحر معانا، والله غير صح. يانيس مرحبا بك، مرحبا يانيس يونس. واش راكي؟ كيف يانيس يونس؟ كيفاش شاكولا مع مازال تراجو غاموريو تحمية شاكويا. أصحاب السطح، يا أصحاب البالكون، صبت تقصرم شوية. Donc هذه الأيامات ما تخدم غير les vidéos، donc أنا تخدم live. وكنا نخدم كان الفيديو parce que لا ما صرا يوم يومين هكا ما رانيش مليحة. Ta part de chocolat taɛzizt, ṣaḥḥit aṭas aṭas. Merci beaucoup. Saḥit ay Anis Yunes, ttqeṣṣireɣ kan yid-m, teččiḍ ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ncallah ad m-d-yernu akuyi nniḍen wa tferḥeḍ. Ncallah ad tferḥeḍ yis, ncallah ad twaliḍ yerbeḥ wa tferḥeḍ, ncallah. Alah ɣir lxir. Wellah ma ɛla bali. Rani mdegdega. Teqqel waḥed ikcem-iyi s tehrawt. Wellah ma ɛla bali. Rani mkessra kamel, ɛḍami kamel mdegdegin. Rutin teṭṭes. Aya tɛermḍ bedda من دوك. Wellah. Wellah bedda. Donc, ncallah غدوة ncallah ندخل كما يقولوا بقوة، خاطرش بزاف يستهزأ. Ncallah هاكولا il va rentrer. Cedhaɣ-t mliḥ. Ih, d ṣṣeḥ tewɛer tasa, ma Yanis Yunes. Ncallah, mi twayeḍ yerra-yas-id win i d lferḥ i ma Yanis Yunes, ur ttxemmim ara s-tiniḍ ad d-yuɣal, neɣ xir ma ad yerbeḥ, xir ma ad ixdem l'avenir-ines, ncallah, wa ad yerra-yas-i. D win i d ṣṣeḥ, d win i d rrbeḥ-im, kemmini d win i d lferḥ-im. Ma twayeḍ yerra-yas-i, ma twayeḍ ay ixeddem, ma twayeḍ am d-iqqar ça va. Acu ara ternuḍ? Atak ɣef yiman-is yeffeɣ, ad ixdem l'avenir-ines. Ncallah fiha xir. عاشقة النجوم azul. Lǧuɛ. Ṣaḥ, fi Remḍan lweqt تحسيه كيفاش نقول، amek ara m-d-iniɣ a ɛaciqa, fi Remḍan كل حاجة في بلاصتها، خاطرش ad tesbeḍ kan tameddit, taklu ɣir lɛecya, donc ṣṣbeḥ kamel ما فيش طياب. Ḥetta lɛecya. Anaya, deg tameddit, lɛaṣer nebda ccɣel تاع الطياب. Sinon ccɣel هذاك الصباح ولا نقص شوية في الليل. Donc الصباح كامل نريح. لا لا، مش تيهي. عجبني تكون فيه بركة ولا ما إيه، فهمت وما فهمتش. راسي خشين. قرو قرو. عاشقة. ما نفهمش بالخف. إن شاء الله كل هذه حرز. المواعن، المواعن أنا كاين روتين تبعث لي الماشينة. على بيها ما خممتش. قالت لي روتين نبعث لك ماشينة وراني نستنى يا عاشقة. نكره المواعن. كل حرزم tes enfants إن شاء الله، إن شاء الله، آمين إن شاء الله. أي يونس. Voilà. Je cuisine pas tous les jours في رمضان. مربوح. إيه، كيما الشربة، par exemple، حنايا كي تقعد لنا شربة ما نطيبوش، ما نرموش الماكلة ونطير راه. Donc يعني الشربة ما في قيمة كنيا تيفنين كثر. Donc نكوني شربة généralement أكاس 2 jours. Mais الحاجة أخرى لازم نطيبو، خاطر كي نساغ راه شي مشطح وتتسن ما ديكوري. Mais l'année-agi ḥaca yani sa yeqqimen ur yettuẓum ara, donc ad nuẓum akk fi rebɛa. أنا شكون يبعث لي؟ حياة. ندبر لك مع حياة. أسيني غير حياة متشكع يوت. ماشي مشكل. ولا يانيس، يانيس تاع يانيس يونس. اي والله. Lmuɛel di Remḍan. Ad ssewwayeɣ, ad ssirideɣ. Umbeɛd mi d-ggran kan wigad n yimensi sehlen. A sselti ma ckič. وهي، هي وراهي تحوس. Ata la teqqar nceggeɛ rutin nemsefham ad tḍebber aqerru-s. Nekfa arur-is tura, ad tḍebber aqerru-s, ad tekker, ad tekker ad teḥḍer i live. Wa yettceggeɛ tamacint-nni yid-nna. Ma ntaɛ Remḍan, Yidir ur iduxa ya jeddak teḥkem lfecla. Surtout ma teqqimeḍ ɣef ṭṭabla. Ki tqeɛɛed ɣef ṭṭabla takl, umbeɛd ki tnuḍ tcuf haduk lemwaɛen. Allah, Allah. Yestennaw fik ya ɛaciqa. Mačči ɣir dduxa. La. Lina. Awa Ɛli, ya Siyama, msa lxir ɛlikum. Ass-agi ssakiɣ-kem-id neɣ aya? Sduqseɣ-kem-id a Um Waɛli. Ḥeyyuta. Ya Siyama. Mreḥba. تصبحوا بخير ورمضان كيف. قلتيهم كامل على ضربة. Ɣef tikkelt. Teɛyiḍ ɛni a Ḥayat? Kul la lɛaḍma tut-tt-id-nni bṣeḥ ɛyiɣ, ma ɛla balic acu i yi-yuɣen. Yexti les vitamines. Kackaciya تاع vitamines. Même moi, je lave tout de suite la vaisselle. Voilà. Akkagi nekkini mi d-rriɣ lḥaǧa tessirdeɣ, mi d-rriɣ lḥaǧa tessirdeɣ. Akken yettɣimi ara udrar leḥwayeǧ yettrajun. Sinon, terwi fell-i. Istennaw fiyya, wana ma nḥebbx nruḥ lihum. Lazim iddir Ṛebbi, yas lemwaɛel, wallah lɛaḍim. Uf, lemwaɛel. Ass-a qɛed cwiya. Ay wallah, rnu ciṭṭaḥ a Ḥayat, ciṭṭaḥ kan, walakin ɛyiɣ, wallah. Dikutiɣ kan, ad nṭell ɛlikum, tneḥḥun-li cwiya ḍiqet lxaṭer akken qqaren. Wallah ma rani mliḥa, ma ɛla balic uɛlac. Lazem nxerǧ nḥewwes u nneḥḥi cwiya. Azul, tiqɛed cwiya. Azul pour toi, Ḥayat. Tu vas bien? Um Waɛli, merḥba bik. Um Waɛli, azul fell-am, tu vas bien? Waqaɣ-t-id waqi, Um Waɛli. Ttaɛab, thella. Rana kif kif, wallah ḥekmet-ni lfecla. Fecleɣ akk, rrẓeɣ akk, ma ẓriɣ akk acu i yi-yuɣen. الله يسلمك يا نجوم، واش راكي؟ النجوم ترجع لك. ها، سميت، الحمد لله. أم علي سوال عليك. مرحبا نعيمة، واش راكي؟ شاها كولا سونت، سكيختني داك. كولا، سكيختي داك كولا. Azul fell-awen, Lamia Lamu, merḥba. Siyama-inem, merḥba yes-m. Amek telliḍ? Akka, ça va, ça va, kan ad d-nini kan ça va. Donc nerǧa ḥekmu les plastiques, balak truḥ. Ma truḥx plastique, truḥ ad teɣsel lemwaɛen. الحمد لله أم علي وبناتك الحلوين. بناتها الحلوات. Aha, ssakiɣ-kent-id, ssakiɣ-kent-id bien. Qrib d Remḍan, ad ikumaṣi ɛawaz. Ccah deg-m. Ttarra portable-im silencieux akken ad d-iṭṭerḍiq akka ixeddem kula. Nekkni silencieux deg yiḍ. Namuyac ṭaq, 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 ur gganeɣ ara yakk. Ttḥemmiɣ ad ǧǧeɣ aportable yecɛel, sinon kul Remḍan raḥ nɣib. Ayen a Ḥayat, walac. Fi Remḍan teḥla lqaɛda akken qqaren, di Remḍan ay yelhu imi. Aqeṣṣer. Ki iruḥu, ki ixerǧu rreǧal, ḥnaya nqeɛdu ad nqeṣṣer. Cwiya, cwiya akken qqaren, tqeṣṣer cwiya daɣen lɛibada. Voilà. Umu Ɛli yani slamu. مرحبا بكم. Naqed mur Lmeɣreb. Tɛegguḍ a Ḥayat, din ur yettedden ara zik. C'est pour ça tɛeggum. Yerna généralement Remḍan di Lmeɣreb qqaren-ak, jamais jerrbeɣ-t, jamais ffɣeɣ si maṭar Hwari Bumedyen. Merḥba Ḥayat. Balak kic nnhar nexreǧ. Balak ifarǧ ɛliya Rebbi. Ur nxerreǧ. Nerkeb ɣer l'avion. Neɣ Umu Ɛli nerkeb nekk akked l'avion. Akken s-qqarent temɣarin l'avion. Iɛeyyin-i mur lefṭur nṭiḥ KO, ṣṣeḥ. Surtout nti xeddama. Neɣ mačči xeddama. Neɣ ma ẓriɣ. Rebbi iɛinkum, ncallah. Nruḥ kif kif. Xtir aniɣer. Xtir. Merra yid-m neɣ merra yid-i? Elle m'a dit, ma petite fille, dépêche maman, Tata Cola, il est en live. Mon mari a bien rigolé. Elle m'a dit. Donc, Tsellim ɣef yelli-m, akken i s-am-teqqar Cola, i s-am-teqqar ṣaḥḥit, a tabaḥant. Taḥrict n mama-s. العام هذا نفطر بكري شوية. إيه bien، خاطر شغل تايا، ماشي الشتوى، di ccetwa tettemɛuṭ ar waqila. نروح لمكة بإذن الله، إن شاء الله يا أم علي، إن شاء الله. ربي يحقق لك الأمنية. إن شاء الله أجمعين. إن شاء الله أم علي. خليكم ولادي يقراو غدوة إن شاء الله. OK حياة، قلت برك نطلع عليكم. Donc تصبحي بخير حياة، شكرا على، والله غير توحشتكم، وليتولي كيما هذوك اللي ما نقولهمش. Voilà. تصبحي بخير حياة، شكرا، شكرا، شكرا على إطلالتك الحلوة. حياة، ربي يجيب الخير إن شاء الله في الغربة. Bonne nuit pour toi حياة. والله ربي يعينكم. Akken telha i diri-tt, donc akka. Kid lɣerba. Yeɛni tura ulac, ur tḥussuḍ ara yeɛni s lɣerba am zik. Tura yella tilifun akken qqaren, tella l'internet, ccɣel yettemwayin, on dirait dagi llan, mačči am zik s tebratin, acḥal tettekk tebratin i wakken ad awḍent. Des fois ur d-ttawḍent ara, des fois ttruḥunt. Donc tura yella ttawil, ncallah ad ten-iɛin akk Rebbi, ad ken-iɛawen akk Rebbi ncallah. Teɛyamt akk waqila. Acḥal ssaɛa? Tesɛamt lḥeqq, attan d 11. C'est vrai, tura pas comme avant, yella, tura yella ttawil, tella l'internet, tella kullec, tilifunat, tessawleḍ baṭel zik-nni, imagine, msakit ttarḍayen-d, neɣ ad ttqelliben win yesɛan ciṭ n le fixe ad s-d-yessiwel mmi-s, parce que zik-nni, même le fixe, anda ad tafeḍ aṣḥab la poste, neɣ ad tafeḍ aṣḥab akka les taxiphones-nni akk d-innulfan akken, yiwet n tallit akkenni. Yerna acḥal ttxelliṣen msakit, ad qqimen ad hedṛen ciṭṭaḥ ad xellṣen. Tura han kullec baṭel, l'internet ad tessiwleḍ, ad tɛeṭṭleḍ acḥal n sswayeɛ, ad tqeṣṣreḍ, ad teḥkuḍ akk ddunit-ik. Tura ciṭṭaḥ-nni kan i akken qqaren la distance-nni kan, sinon tura ttɛicin akked-neɣ deg yexxamen. Ma tessewweḍ ẓran acu d-tessewweḍ, ma txedmeḍ tameɣra, ur sen-yessuref ara lḥal ad d-asen ad tceɛleḍ la caméra d wayen. Donc mačči am zik. Mačči akk am zik. Ncallah ad d-uɣalen akk bxir, ncallah. Lbaraka. Allah ar akken d ṣṣeḥ. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Zik-nni ḥwaya ad tettrajuḍ tabrat n uɣrib. Ama surtout ma d-asen. Cfiɣ a Umm Waɛli ma d-asen, baba-m, xwaya, ma d-asen akk, acḥal yesɛa ccuq akken ma d-awḍen tazzya, aneggez. C'est un plaisir. Umm Waɛli, tu vas partir à Mekka, inchallah, cette année. Inchallah. Ad truḥeḍ akked xalti-m, ihi. Ad truḥeḍ akked Nana Mɛelǧiya. Kulci belmektub. Ncallah ad yekteb ad truḥeḍ, Umm Waɛli. Tu m'as fait rire, Umm Waɛli, oui, avant, s lbarid. Wallah. Truḥ yemma-k, wallah ma ẓriɣ. Neẓra est-ce que rran-d, parce que tedda-d, nettat tedda-d, mais neẓra est-ce que, amek am d-iniɣ. Parce que indi ur yeqqar ad ruḥen imɣaren. Donc aseggas-agi ad confirmin. Wallah, tella, c'est son rêve akken qqaren. Tebɣa ad truḥ, acḥal texdem, acḥal texdem lqurɛa-nni ur d-teddi ara, mbeɛd tedda-d makken n corona, lmektub. Tedda-d makken n corona, mbeɛd ur truḥ ara. Mbeɛd indi twayeḍ kksen imɣaren, aseggas-agi ur ẓriɣ ara. A lmektub, ncallah. Wamma wellah tebɣa ad truḥ, si zik i tebɣa. Déjà mi kan truḥ xalti ad tt-yerḥem Ṛebbi, déjà nettat teḥreq, tebɣa ad truḥ lḥiǧ. Inchallah, elle va partir. Ta mère ɛzizen akk. Inchallah, akken qqaren lmektub. Xaṭer ma akken i txeddem akken ur d-teddi ara, mbeɛd d corona tedda-d. Tura teqqim ar lmektub, parce que lukan i s-yektib ma akken d-tedda, truḥ tuɣal-d, puisque yektib ara. Aha, Naɛima. إن شاء الله نزوروها كامل يا ربي، إن شاء الله. آمين. Lebnat, teɛyamt. Ad kent-d-iniɣ ar azekka, ncallah. Ncallah ya Rebbi, akken qqaren, ad iliɣ en forme, xaṭer yumayen-agi aql-i wa d awal s ddreɛ. Donc, ad kent-d-iniɣ ar azekka, ncallah. Ncallah, yekkes akk ɛeggu-yagi, ad d-uɣaleɣ en forme, ncallah. Ṭar nɛas, ḍurka ntiya txerxer i weḥda yeǧǧi ṣṣbeḥ. Wallah ma xerxreɣ a Umm Ɛli, ẓriɣ am qqareɣ, ɛyiɣ kan. Tes enfants, ils ont bien fait les compositions. Moi, ma fille, elle a des bonnes. Même nekkini, lḥemdullah, ur skiddibeɣ ara. Parce que la période-nni, surtout win yeqqaren deg-s, ḥefḍeɣ kullec yid-s. D'ailleurs, ččiɣ akk les cahiers. Yuyi-d en flèche, lḥemdullah, wallah, très bien. Xas akken i stehzaɣ di ccɣel-iw, neɣ amek ad d-nniɣ di la chaîne, stehzaɣ akk lliɣ. Mais quand même, atan yewwi-d des bonnes notes, mi d-iruḥ akken ad d-yettazzay, wwiɣ-d, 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 nekkini ferḥeɣ. Voilà. Lḥemdullah, akken qqaren, même kemmini teqqareḍ ta fille, teqqareḍ travailler, lḥemdullah, wallah, ça va. Msawa ɛla xir. Bonne nuit, Umm Ɛli. Ar azekka, ncallah, ma yekteb akken qqaren. Lḥemdullah pour toi et lui. Wallah, axaṭer ma teɛtem, ma akken i yeqqar, tzemreḍ ad d-tiniḍ yettɛawaz. Donc, ad s-xedmeɣ akk ṣṣbeḥ. Tameddit ad nexdem les sujets, donc mi s-xedmeɣ wagi, ad s-iniɣ mazal wa, mazal wa, mazal wa. Sḥerḥreɣ-t meskin. Mais lḥemdullah, mačči pour rien. Donc, ay Anis Yunes, ad m-d-iniɣ bonne nuit. Xmes bisous i teqrurt-nni-inem. Sɣur Kola, ad m-d-iniɣ, isem-im ur t-ssineɣ ara, ssineɣ ad d-adreɣ isem-im. Ad m-d-iniɣ ṣaḥḥit a tuḥract. Ad m-d-iniɣ bonne nuit. Ṣaḥḥit aṭas, aṭas a Naɛima. Ihi, ǧǧiɣ-ken di lehna. Ar azekka, ncallah. Msawa ɛla xir. Bye bye.